Sopite, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim khat ana ngai kit u hitin. Thusim ihin ngai diu hi ahile, isopipau Lalpu Lotjem in ahin sut, Kahin ngai le kahin it val kiti lungset umtah love story ana ngaikhom kit u hite. Tun athusim ana ngai pan tau hite. Hiche thusim hi hinkho a mi jousen lungset akinei cheh in, hibang a chun keiman jong lungset kana nei in, nangin jong nanei tei ding ahin, hibang a chun ilungset khat ingai dan le i-it dan thusim ana simkhom u hite. Pol 10 kahin chai jou ahitan, kahinkho a dinga lungset khat chu kahin nei tai. Masanga chu ahile chapang kingai tobang ahin, hijeh chun thupi tah in jong ana kigel pon ahinla, tun vang lungset ipi ham ti kahin hetan ahile kana lungset khatai. Pol 10 kahin chai jouvin lekha aban simna dingin phai lamin admission kakibol tai. Ahile kabol bang a chun phat le nikho te ho ahung chalchal tan ahile, school kai phat ahung lhing tai. Akikai pat til lai ahijeh a chun kana thanom in niseh tobang in kana che jing e. Keiho lang hi gari nga ahah jeh a chun niseh tobang a akiche ji vang a chun ana kilap lou jeh a ikai louna jong ana um da poi. Gari ahah jeh a chun nikhat hi kavai gei tan ahile, lut ding chu katha asen, chuphat chun in lama din kahung kile tai. Dah 11, 11 AM ti vel lah ahitan, keiho parking lamin kahung kile in, in kile ding a chun kaum tai. Gari kingahna mun chun katouvin phone kichep toh kakop in ahile, katouna kom chen a chun numei khat ahung ding in, chuphat chun ken jong kaga ven ahile, nungah ahi ding kagingmo in asat toh lelthim hile kilom kasah jeh chun, katouna a kon chun kadingdoh in, hung tou vo tin kasei in ahile ada in, akhoh poi, dingtho nange ahin tin ken jong kagel le nommo kasan, ama chu atou dingin kasei kit in ahile ama jong chuphat chun kei touna a chun atou tai. Chuphat chun kei jong ama kom a chun kading in, phone chu katham ngai bang in katham kit tai. Chomkhat jouvin eihin houvin, hoilai ho nahi ham ahin tin ken jong kadonbut in, gari nga toh gom a chun kakihoulim lhon e. Phat sot thim jouvin gari kiho kho a pa chu ahung phat na chun, che tai hite katin ahile, ka u kahin nga ding ahi ati phat na chun kei kahung masa tai. Kahung doh ding kon a chun a phone number neihin peh thei diham katin ahile aman jong eihin peh in amin Pi Love tin ka save tai. Ajing in angai ba bang a chun kache kit tai. Ama toh jong kahung kihou lhon in ahile, kahung kingam sung cheh cheh lhon tai. Kah lah lah le school chena dung in jong kakisuto ji lhon in, kahung kilhon pai ji ji lhon e. Ama hoi kasah seh hilouva kadei, kalungset jeh chun ama toh kihavop ding le umkhom jing ding chu kei thanopna le kei kigelna khat ahi. Ken ijat kagel vanga chu ama koma kadeidan ho le kangaidan ho imacha kahetsah lou lai ahi. Ajeh chu jachatna le kiphatlamna a ana kidim ahi. Phat le nikho, kum le lha te ho ahung chalchal tan ahile, kahung kihetna lhon jong ahung sot tai. Ka umchan dan ho a kon in jong hedoh tante tia kana gel ji ahin, hinla ama vang akidoi hih e. Alangkhat na sei dinga chu pasal in ipat louva ahile numei in ahin pat ding chu hah thouva ahi. Ken jong dongma kingaipi, kilungsetpi aneilou dan ho kahen. Athu ga pat ding kati kit jongle alangkhat na aneilouna ajeh akihet kit jeh a chun kei dinga athu pat ding dan chu aum thei mong mong lou ahi. Kaloi khat koma hin ken jong nikhat kaumkhomna lhon in hoitah in athu ho kaseipeh tai. Ipi kalo ding hitam, hitia khu nga nga jing ding jong la, ilunggel imacha ahet kit lou jeh chun ahithei kit pon katin ahile aman jong, hitia nalunggel jong seilouva aman imacha la hephalou ding, ipi pi hijongle khatvei chu nalunggel ho seilou phot in eitin ahile kei jong ama toh kilhona nikhat kimupi a sei ding ahi tia kagel ahitai. Phat te ho jong angaima bang a chun ahung chalchal in ahile nikhat hi amaho kho a sports khat ahung um tan ahile hiche a chun keiho kho jong apan jeh u chun amaho toh kilhon in kache tai. Amaho kho kaga lhun u chomkhat jouvin amaho in lam a ding a chun kaloi khat toh kache lhon tai. Kaga che lhon in ahile, a in u ka lhun ding kon chet lhon in ama jong ahung potdoh in kakitoh uvin ahile, chuphat chun kadong in ahile, kichem ve a kahung doh ahi, ati phat na chun akijen se le katin kakilhon doh le kit tauve. Amaho kho chutoh kigamlha behseh kahi lou vang u chun, kana che kha behseh ji pon, nivei ho bou kana che kha nalai ahi. Ground mun lam kajon in ache toh akihou kakap uvin ahinla, lunggel gaseina ding phat te ho um thei lou jeh chun, ima vang kana sei poi. Gasei ding iti le injo le hung boi kit intin kati le lunggim toh kichat toh kakop lha jing in ahi. Chomkhat kache jou uvin ground mun kalhung tauve. Ground mun in sot thimpi katou jou nung uvin kin jong asoh soh soh tante katin kalungset dan le kangai dan thu sei dingin kaum tai. Kaloipa chu phone message kaga thot in, aman jong ahet thim jeh chun dukan che dingin akisei in eidalha lhon tai. Hichun keiman jong, hoi, nagel khel lou tile, thu khoh tah khat kasei nom um e, kasei thei diham katin ahile aman jong, ipi thu lomlom hitam sei tang o ahin tin keiman jong, gamo sei jing ding jong hithei behseh lou ahi jeh a chun kasei nom kit pon. Hichun aman jong, kei kom pentah in sei jing tang o ahin tin keiman jong, nalunghan lou di chu ole kaga tin ahile aman jong, henge hin sei o, lunghang ponge ahin tin. Hichun kin jong, hoi, ihung kihet lhon a pat nang thu kahin khol jing ahin, nang thu jouse abon in kahe soh kei e. Ipi jeh a lungset nanei nom lou ham jong kahe soh kei e, hijing jongle kasei lou le tia kasei lai a chun, a phone call ahung in ahile, kalunghan dan chu jahcha sasa, kicha sasa kisei a kalung a kakisei lhah tai tia kigel chu, phone call ahung le aban sei be ji umlou phat na chun kamo ngah tai. A phone atha jou a chun ahung kihei jin, kin jong ima sei louvin kamo vet in ahile, U Pau, kanu in in a eikou ve, gache inge, nikhat kisuto kit nau te atin eidalhan ahile kin jong, henge akhoh poi katin ama jong ache tai. Ama ache doh jou a chun kaloipa jong ahung in, nakisei doh man hinam eitin ahile kin jong kadonbut in, hoilah a kisei doh ta dinga, anun ahin call chet chu la kichai deh jinge. Chujou a chun keini jong kakho teu kichep chu nop le dam louvin kamo vet lhon tai. Phone a gasei te kati kit jongle thupi tah in gel thei ponte kati kit in, ipi pi hile nikhat phat kilem hung um tei kit nante katin kamo um tai. Phat te ho jong ahung chalchal in lhani val ahung che tai. Hiche sung a jong chun phone dung in kakihou ji lhon in ahinlah, kalungset na thu vang kasei kha poi. Alangkhat na kei chun sei jing leng thu hung umdoh thei ding ahin, kin kapum pat lou jeh a jong chu aman eihin doh khah lou jong himai thei hinte. Iloi igol ho lah a dongma ho toh vah gam ta, ei lah ichangseh a mi umchen kive ve jing ahah ji thou ve. Iloi ingaichat teng le amaho jong item le thanom tah a ahung ji ji uva chun, amahon eitem nauva ada ji anom thei ji pon. Igache kit jongle amaho umchen chu inop ida kibanga kive ji ahi. Phat khat khat le kachanga kaum dong teng le kalunggel in, ho hoi toh kakidei ji lhon in ahile lunggel vang anom ji mong mong e. Anop le anop, ada le ada katin nikhat ka call in, in a ana um dingin kasei in kaloipa kipui in kache lhon tai. Keini jong dah 12, pung 12 val jep in ama koma dinga chun kaga che lhon tai. Kigamlha behseh lou ahi jeh chun chomkhat jouvin kaga lhung pai lhon tai. Ama jong ana um in vangphat um ti diham. A in uva chun achangseh in ana um in ahile kakipa dan dan chu, tuni hi lha sao lou ding, isei sei ding gangtah a kisei doh ding katin, kaga lhun hun chomkhat jouvin kasei pai jing tai. Hoi, tuni kahung lhun na ajeh nahet tei ding jong katahsan in ipi lunggel nanei a, kaga ti le aman jong, ipi lunggel jong kanei deh diham. Kei nahet chu hijeng chu la, idea neidoh nalai ham ahin tin keiman jong, hilou hoi, kalungsetna hi kaphondoh louva ahile, kalungsung akichol thei hih e, kahin sei jing ahi, ipi jeh a nanei lou ham, ipi lungtup nanei ham ti jong kahesoh kei nai e, kaga tin ahile aman jong, ima jouse hi nasasa nasei ahin, ima sei be ding kahepoi ahin tin keiman jong, hoi, hinge tun, iti sei jongleng, neigelpeh pon nate ahinla, kahin ngai le kahin it val jeh le, tunia sei da leng, avaigei kahi khah diham kati jeh ahi, hoi, lungset tah in, koima dang ana ve hih o. Nalungtup, namolso nikho, ana ngah jing ding kahi, kati tan ahile aman jong, Henge, hiche nikho chan geiya nei nga jou mong mong a ahile, nanga ding kahi e, ahin tin, hiche jou chun chomkhat thu chom kasei uvin, kakihoulim uvin, hetman lou kah chun nisan jong lhum lam ana jon tan ahile, kho jing pai ding ahitan, hiche phat chun keini jong in lam kahin jon lhun tai. Hiche nikho a chu kahinkho a dinga kasuhmil theilou ding, kakipana pen loi khat hitante, ajeh chu hoi hoi in kalungsetna eisanpeh nikho tobang ahi. Kilungset hinkho kaman lhun lou ding vang a chun ken vang amang pan banga kigel ahitai, ajeh chu ama koma kalungsetna thu le kalunggel ho kasei a aman, ikingai tai, ikilungset tai, nei lungsetna kasanpeh tai tia asei lou vang a chun, alolhin nikho eingasah ahi jeh a chun ken hiche nikho a pat anei banga kakigel ahitai. Kihou dan jong neo neo vin ahung kikhel jep jep tan. Keini kikah in jong kingamsangna masanga sangin ana sang cheh cheh jong tai. Ahinlah chutia kakingamsan lhung vangin kalungsetna thu ho vang kasei kha tapoi. Ken avel vel in sei jing teng hileng ama kasuhboi ding. Chuseh chu hilouva ama le kei kikah jong kingamsang val jeh a setna hung soh khante kati jeh ahi. Kahung kihou jing lhon in chomkhat lha ni le thum ho vang aman exam khat anei ding jeh a chun kakihou kha lhon poi e. Alangkhat in lungneo nan akidim ji e. Kisun lel toh aman lekha phatah a ahin sim ding kadei kit jeh chun kol ding kakol nom kit ji pon. Kakihou lhon poi kati vang a chun kah lah khat le kakihou ji lhon nai e. Ama lekha sim dan chutoh ei lekha sim dan kaga vet kah jin ahile, sun le jan abang jing ji e. Ei lekha sim hi mi dinga sim akibahsah jin, khohsahna kiti mong mong akinei thei poi e. Phat le nikho ti ho jong angai ba bang a chun ahung chal chal tan ahile, ama exam jong ahung kichai tan, hiche phat chun kakihou lhon in ahile aman jong khatvei ka in uva hung kholai leng in ati jeh a chun kei jong ache dinga chun ka um tai. Alangkhat na aman sei hih jongle ache dinga kium ahin, hinla aman ahin sei a eihin kou u ahile, ei dinga chun che thanopna le thupi dehset dan in aum e. Akiche gei ji a ahile akium sot thei ji lou jeh chun tuni vang matah a che ding ahi katin, jingkah lam dah 10 vel in amaho in lam kajon tai. Ama chun hung ma hung behseh hih in eiti ahin, kei jong chun thu dong sesu lou a chun henge kamo tin, ama thusei chu don talouvin matah in amaho in kajon tai. Chomkhat jouvin kaga lhung pai tan ahile, galut pai ding kati le nop thei kasa kit pon. Gate a pat na chun kaga call in ahile ahin pick up in, hoi, kahung lhung te, in a na um chun a kaga ti le aman jong hung gei thim in kitia tutah a nahung in ahin tin, keiman jong in a bol ding umlou jeh a chu kahung ma hung hita chu, boi dan ham kaga ti le aman jong ka inkote ho potdoh diu hija, chijeh a chu apot phat u le kati hi chu ahin tin, keiman jong akichai deh jinge, ole chomkhat apam langin kium tahta, achedoh phat u le neihin hetsah le chun kaga ti le aman jong henge kei jong kahung doh ding hi ana um in ahin tin, keiman jong ipi nahung bol got ong, apotdoh diu le nasinmo diu chu me um tang kaga ti le aman jong ipi jong sinmo diu ham, ima jouse lah kigochai um ta a ahin tin, keiman ipi chu hitile um phot phot o, mi potdoh ding kona nahung doh ding chu boi ding ahi kaga tin ahile aman jong ahile ana um ta o ahin tin, chujou chun kei jong kholai a dukan a chun kache in, nehthei kaga neh in dukan neinu toh chun phat sot tahpi kahung kihoulim lhon e. Achedoh ding u kangahlel dan dan chu asei ji, ana beihel jing dan ahi. Alangkhat a kagel kit jin ahile, mi thusei ngailou kiti hi ahoilang ahoilang hijongle aphachom hih beh e. Ama thusei in ngai leng noptah a kaga lhun le, kachelut pai ding kalungset nu, kangainu mel mu a nopma thimthu sutkhom dinga tua apam langa dukan langa kaga sut chu, anopmo dan dan chu, dukan tounu beh chu nungah ga ahile kihoulim jong che thei dom ding ahin, ama lah ahan ahi kit jeh chun anopna le ahahna kimat jing e. Phat sot thimpi kakihoulim jou lhon in, Hohoi a inkote ho apotdoh phat u chun kangainu koma dingin kache tai. A in u toh kigamlha behseh ahilou jeh chun kaga lhung pai jing tai. Kaga call in kei, hoi, hung mo lut thei jing hidiham kaga ti le aman jong, hoiya hidiham, chomkhat natou tadi tango ahin tin, keiman jong ale kana kile ngap ding tam kaga ti le aman jong, kile tate, kahin vel kou kit lou ding ahite ahin tin, akidei kai lhun nailou vang a chun kakihou lhun tengle, akidei kabah jing ji lhon ahi. Insung in kagalut in ahile ana touvin, kakihoulim lhon in ahile thil kidang tah khat ahin seidoh e. Keiman jong hoi, iti gei hung um diu ham kaga ti le aman jong, kahithei hih e, ni thum ho kahung um ding atiu hija, asei theilou piu ahivang ahin tin, keiman jong ole, nachanga na um ding hita chula khat beh nakikou lou ding ong kaga ti le aman jong, kaloinu hung nante, ama toh kaumkhom ding, nahung hung jing ding ahi ahin tin, keiman jong hoiya vang niseh a akihung le min iti ham khat na eigel khah lhon ding ahi kaga ti le aman jong, nahung nom lou mana chu ahin tin, keiman jong, ahi ding ahi e, nang koma hung ding, ibola kithase ding ham kaga ti le aman jong, ale hung ji ta, keini bou kaum ji lhon ding ahi ahin tin, hichun keiman jong, henge Them, na exam itobang nam tia kaga doh le aman jong, anom thou ve kati hija ahivang, kahithei hih e, iti ding nam ahin tin, o, hung lolhing tei le chun pha ding hija kaga ti le aman jong, henge Pathen phatsah hung hitante ahin tin, keiman jong kasei kit in, nahung lolhin phat le iseisa hun sumil tailou o kaga ti le aman jong, henge sumil ponge, nangin jong hiche nikho kah a koima dang nana vet thei lou ding ahi ahin tin, hichun kale donbut in, koiman jong eidei hih inte, ve jong ve ponge kaga ti le aman jong, ija kihet ta a ahin tin. Chujouva chun keini jong katou khom lhon in, chomkhat kakihoulim lhon in phat jong agei behseh nailou jeh chun, chomkhat gavah doh jap hite katin kaga potdoh lhon e. Aman iti agel ding ham vang chu kahepon, ken vang kalungset doh mongmong ahitai. Dukan a chun neh ding thil themkhat kakilah lhon in akhokom uva park a chun kaga che paipai lhon e. Park chu akhokom chet uva aumlou vang a chun akimat tobang ahin, hijeh a chun iche jongle phat lut louva minute 20 ho kah a kilhung pai ji ahitai. Ichanga iche le vang chun minute 10 kal vang kijot ponte. Kache lhon in akihoulim toh kakop lhon in ahile amun chu hetman louvin kaga lhung pai ngal lhon tai. Lunggel chu kipana le thanopnan akidim e. Nidang lai chu ahile a inkote ho um jeh chun niseh in jong ana kiche thei pon. Hiseh chu hilouva, exam a anei ding jeh a chun ana kihou thei ji pon, tua vang ni chomkhat ding seh ahivangin ikipa dandan chu ana sang dehset e. Kaga lhun lhun hun a chun dah 3 ho aval jep tan ahile, tousot behseh ding jong chu ei dinga kile ahah kit ding jeh chun sot behseh lou katou khom lhon in, hiche sung a chun lunggel ngaidan ho kasei khom lhon e. Kong kile lhun langin ama in chan kaga thah in, hiche a pat a chun kei kong kile paipai tai. Kachanga kahi jeh chun lamjot chu ima akingah poi. Kino thim a kache jeh chun sao thimpi kache doh tan ahile, kaginchat lou beh chun call ahungin, kaga ven ahile ama ana hi phat a chun kidang kasan, kapit gang jel e. Aumdan chu kachanga kahi ding aginmo jeh a chu eihin call hiding dan ahi. Keiman jong, hello, ginchat lou beh a nahin call in ipi thu um ham kaga ti le, aman jong, he kate, nei gingcha mo na lom lom ahin tin, keiman jong, hidih hah chu amo a, kachang ama kahi jeh a kakipa val a kahin sei bouve kaga ti le aman jong, kamthim ji tama ahin tin, keiman jong, kamthim man jong hidih ding ham, kipa jal a kasei chu me kaga ti le, ahin donbut in, hoilai naphah tam ahin tin, ken jong kale donbut in, kakho u kalhun vah ding ahitai kaga ti le aman jong, nagang na e, nakino toh dan ahin tin, keiman jong, changseh a kihi jeh a chu khoma thim vah ding tahila kaga ti le aman jong, kahin makol jep hita le o, kaloinu toh kaga kihou le chu o ahin tin, keiman jong, o, akhoh ahi e, naloinu la ahung atam kaga ti le aman jong, hung a hung lhung jep nailou ga tin, keiman jong, o, nahoina nagel lhun ding tana kati kit le, aman jong ahin donbut in, henge he u, kei jong insung neo khat ga kisuhtheng inge, nilhah le kihou tai te o atin, keiman jong, ole khoh lou, kei jong in kalhun ding tai katin, chujou chomkhat kaga che jouvin kei jong kakho u kalhung pai ngal tan ahile kakhop thim jeh chun kakijam pai tan. Kahung khah le ajing jingkah ana hitan. Ka phone kaga lan kaven ahile miss call sagi lang ana umin, message jong ijat ham khat ahin thot in, chuphat chun ken jong ka call pai in ahile ahin pick vah poi. Ahinlah a chun, Kalel a ka imut le kho kahet lou ahi katin ahile ama jong, chuchu ahile kho apoi atin, nahung lou ding ham ahin tin, kaloipa toh hung kihoumat lhon inge katin, ama thuthu a dinga chun kaum lhon tai. Kei jong kaloipa kom dinga chun kaga che phei tan ahile ama jong in a ana umin, kakihou lhon in ahile ama jong apotdoh lou ding jeh a chun ache dinga chun kaum lhon tai. Kajo chana akoma um ding ti hi kei kigel lhahna khat chu ahi. Hiti chun ama toh kahung umkhom jing lhon in ahile phat ti ho jong ahung chalchal in, a inkote jong ahung kile tauve. Lha li val ahung che tan ahile, amasa langa exam ana bol result chu ahung so phat alhing tai. Vangset umtah chun hiche exam ana peh vang chu alolhing jou tapoi. Ihet ma bang chun numei chu pasal ngaina a lungneo ahi jeh u chun ama jong lungnopmona anei thouvin hinlah, hiche result ahung so jouva kei jong kaga che in, alungneo louna ding le athaset louna dingin kaga lhem in kaga umpi e. Ei lekha sim chu kasei ma bang a chun, mi dinga sim akikibahsah jeh chun, khohsahna kiti mongmong kana nei pon, alangkhat a ho hoi toh kilhon nom jeh le ama mu nom jeh a chun, chimaimai a chu college che ji kahi bouve. Aman jong exam bol toh lekha sim toh ahin kop jingin ahile hoitah in dei banga kakihou behseh ji lhon tapoi. Kanu le kapa komin gari choh ding thu kasei tan ahile amani in jong, chomkhat lha ni lha thum tobang khu ngaiyin ati lhon in ken jong hiche phat chu kanga tho tai. Alangkhat a gari nga hah jeh a kicho hilouvin, ho hoi toh phatseh a kilhon jing theina dinga kichoh ding kati hi bouve. Ama toh hetthei tah a kilungset hinkho akiman lou vang a chun, akingai akihi jeh chun kalung ase mama jingin, aman jong eingaiyin ahinlah, seima banga lolhinna aum masang seh a ana ti jeh a chun, hiche phat chu ngah hamham kahi lhon e. Jan khat hi phone call in kakihou lhon in ahile, kagel phah lou beh thu khat ahin seidoh e. Keiman jong hoi, ipi nabol ham kaga ti le aman jong, ima jong kabol hih e, kamoh toutou uve nang lah ahin tin keiman jong, kei room a kaum e, bol ding jong aum hih e, nang lah naboi toh in, i call kahseh a hin call khalou kaga ti le aman jong, hina chu hin call ding kati jeh na chu avang kathase kit jeh a ahin tin keiman jong, nalekha sim itobang nam, nopnop hinam, tumasanga form apply nabol pen chu lah iti exam hiding kaga ti le aman jong, aphat chu lha get hiding hija a date vang kahechen tahih e ahin tin, kadonbut kit in, ale naicha bou ta chu la hoitin lekha hin sim o, nang lolhinna dingin ken jong taonan ahin geldoh jing nange kaga tin ahile aman jong, henge seinom khat kanei hi chu ahin tin keiman jong, ipi thu ham hin sei jing tango kaga ti le, tukal le phone hin bol ji tahih o, ka number jong delete bol jing tan ahin tin, kei jong, hung tot hih o tutah in kaga ti le aman jong, katot nahisah ham atah kasei hih e ahin tin keiman jong, ipi dinga ong, phat sotpi hiti chan kahin ngah a, neihin kipasah a, kinepna lentah puma noma ilenkhomna ding phat kanga jing laiya ipi dinga hitobang thu chu nahin sei ham, mitinin ahetsah hita, nagel thei mongmong hinam, nakioi mong hinam, hitia kadonbut jou phat a chun sot thimpi paopoh talouvin, kahou jongle eidonbut pon, chuphat chun ken jong hiti hin kasei e, chomkhat seh ding bou ahile idia, nei nakipasah ham, semthu lungsetna seithep mana neikipasah, ken neilungset tahtah hinam katin, kalungsetna jouse kapeh nung nangin hitobang thu nasei phaten gelpha o, nalunggel chu kioi ponate, chutia nagel lhah monga ahile henge, nasei bang a chun ken jong bol tange, nang jong vangpha maitan ahinlah, kalungsetna dihtah kapeh nahitai ti vang sumil hih in ong, katin ahi. Chujou chun ama jong ima seilouvin aumin, chomkhat seh kalungnat le kalungnopmo jeh a chun call jong that louvin kaumin ahile aman ahin that tai. Tahsan tah inei khat le kisonpi tah, kineppi tah inei khat in hitia thu ahin sei chu, ei dinga chun seibe ding jong ima ana umpoi e, alangkhat a aboi mong ham ahilouleh ipi ham ti hile chun, kikimuto henlang cheh a chun sei le gel khat um ding ahin, aman tua call maimai a ahin sei jeh a chun ima louva eigel danin kagelin ahinlah, bolthei ima kaneilou jeh chun hiti chun kamoh ume. Phat sot thimpi lungnop lou jeh in bol dinga kigel ho le toh dinga kigel ho imacha jong kadon tapon, chuti chun thanopna kiti umlouvin hinkho kahin mange. Jan ahung hile lunghel in eibom in masang laiya akilenkhom lai nikho ho kageldoh jin, jingkho vah joulouvin hinkho kamangin, jingkah ahung hi jongle chubangma, sun jong chubangma chun akium kit tan ahile langkhat in eima le eima jing jong akikivetda tan ahi. Kalungset val jeh a chun gel louvin kaum thei pon ahile, kaloipa komin kalunggel abonin kaseipeh tan ahile ama jong alunghan lheh vang a chun aloi khat akihi kit jeh chun kasei ho chu ada thei kit pon, chuphat chun aman jong, chutia chu nakigel lhah mong ahile aphai, jingle iche ding iga kimupi ding ahi ati. Asei jing vang a chun ama jong alung anom deh pon ahinlah kei ding gel maimai a chu nom ahi. Phat jong angai bangin ahung chalchal in ahile, jingkho ahung vah tai. Ache ding phat jong ahung lhingdoh tan, chuphat chun ama jong ahung phei jin, ama gari neo ahin tolin ama gari a chun kache lhun tai. Kaga che lhun in, a in uvin kalut pai ngal lhun tai. Kaga lut lhun in ahile, anu anu min hi chun, He nu, ho hoi umlou ham, tia kadong in ahile, aumpoi, ipi ding nati lhun ham, nasei nom lhum aum le kei komin sei jing lhun in atin hinlah, katahsan pon ajeh chu, kalut ding kon lhon geiya chu kihou lhun ahi jeh chun, ama tailou koima dang aumlou jeh chun, ga dalhah ding chu nomthei kasa kit pon, alangkhat in, ipi jeh a hitia hi asei ahidem ahiloule, ahet lhun a apho lhun jeh a hitia hi um ahidem katin, kalungthim anom thei tapoi. Hiche jou chomkhat jou a chun, a insung a chun hiti hin kasei e, Hoi, nei lungset lou, nei muda lheh jongle chun, nei kimupi kahse a kahung hung jing ding ahi, idinga hitia hi nom ham, lungsetna hi kichepna dan a nagel ham katin ahile, kaloipa chu ahungin, hungin che ta hite, lungset helou, ngailut helou ho koma seisei lou ding ahi bouve, aman jong ahin to ding ahi atin eipuidoh in ahile, room a pat na chun ahung doh in, Najahcha lou ham, nahung ngam nalai ham, chedoh in avel in jong hung kit tahih in ahin tin keiman jong, Hoi, ipi ham kalhinlelna, kalhahsamna, aboina imacha jong seilouva hitia naum chu, koi lunglai in athoh jou mong ding hinam? Nang jong nang dingin kigel le chun napoh jou lou ding ahi. Chutia neimuda mong mong ahile kei jong avel in hung kit taponge. Hiche jou a chun kahung doh lhun tai. Igel jouse le ibol jouse chu kana ding le lunghelna jing ahin, hinkho man vang ahah lheh jing e. Phat man dan jong kathem pon, kasingsung mite hon jong aheuvin ahinlah ima jong asei deh pouve. Hapta khat nailam pi chu jan seh le lhavah noiya katouvin kachangin, lunghel pum le mitlhi pumin phat chesa ho kagelin, khovah deh din katou ji e. An nelou le mitlhi puma hinkho kaman jeh chun, katahsa kamel ahung kikhi cheh cheh jing tai. Ahinlah kanung gelgel in ahile, eikibolnau chu kathang atomin, alangkhat in jah jong kajahchan ahi. Mi tampin ahetsa ahitan, hijeh chun min eimu ding jong kajahcha tai. Alangkhat a isei kit le chun aman akamcheng a pat kanom tai. Neilungset a kasanpeh tai ti aum kit lou jeh chun kei le kei kakitaimo kit ji e. Ahivang chutia asei lou vanga aum chan le aumdan vang a chun ima jouse asei kit jeh chun koima hetpeh lou u chun kei le kei in tahsan dinga lom ahi kati kit ji e. Kathangtom jeh le kalunghanna ajeh tah khat jong chu ama lekha them ahin, chun ama bana ama chu lolhinna lam ajot jing le alhunna ding jong chu nailam chama ahi phatna chu kagel le kapohnat ahi. Hiche phat chun kei jong kahung kigel lheh in, hitia hi kaum le koiman jong eimu nom pontin, insung mite ho dinga jong muda le thaset umtah kahi ding jeh chun kahin dan kakhel angai tai katin, kigel lhahna kanei tai. Kakigel lhah bang a chun kei jong nidanga lekha sim khalou pa chun lekha kahin sim tan ahile ka inkote chun eidatmo lheh uve. Alangkhat in eikipapi uve. College jong phatah in kahung kai tan, hindan jong aneo neovin kahung kikhel khel pan tai. Lhakhat val ahung che tai. Ijatna akigel lhah vang a chun gamil jing ding kiti vang a chun ahah mama jing e. Suna college iche le akiche khom, akilhon lai akigel doh jin, jan ahung hi phat le phat masa lai akigel doh kit jin, milna vang chu aum thei mong mong poi. Nikhat college kachen ahile kahung kile lamin keiho kumna ji mun in kakum tan. Akoma hotel a chun kaloipa toh cha don ding a chun kache lhon tai. Kakichai lhon a chun kahung potdoh lhon tan ahile, Hohoi achung langa pat aloi numei khat toh ahung suh chu kamun, chuphat chun eimu louna din kakisel tai. Kakisel in kaven ahile, kaumna lang tah chun ahung lhun tan ahile, eimu ding a chun aum tan, chuphat chun achoma kiseldoh ding kati le la, eimu kit ding thotho jeh chun, kan ponte katin, eimu le eimu tin kaumna a chun kaum den tai. Kakoma chu kaloipa adin jeh chun, ahung lhun lhun a chun, Hohoi loinu chun kaloipa chu aga houvin ahile kei jong eihin mudoh lhon tan, chuphat chun Hohoi chun vet ding cha jong eigo pon, akihei mangin eidalha paipai lhon tai. Akinung heiya eidalhah jou a chun, ga hou ding kati a ahile, kaloipa chun eijah da in, chuphat chun kahou nom lheh vang a chun hou louvin kaum tai. Ama kamu le kamitlhi amasa leilei in hah kasa ji lheh e. Melmu louva igeldoh seh a bon lunghel le hinkho man hahsa kisa ji lheh a. Tua ama kamu kit chu thasetna le lunghelna kibena ahung pan ding chu kaloipan jong ahet thim hin tin, hiche nilhah chun ama koma geh dingin eipui phei paipai in, kei jong kache pai phei pai tai. Janin ka imut kigot lhon le ka imut thei pon, chuphat chun apam lamin kapotdoh in kachangin kaga touve. Ilunghel teng le imu jouse chu akilunghelpi in, igel jouse akilunghelpi e. Katouvin ahile chomkhat jouvin kaloipa ahung potdoh in kakoma chun ahung touve. Hichun aman jong, Bai, ipi nati ham ahin tin, keiman jong, ima jong kati deh hi, ka imut soh hi lai a le katou hi kaga ti le aman jong, nang ngai nalai ham ahin tin, keiman jong, kangai ta hi e, amo a ka imut soh lou hi bouve kaga ti le aman jong, na jouse hi in, na umchan le na lunggel kahe thim e. Chutia chu na um le iti thei ding ham ahin tin, keiman jong, Bai, kahinkho man ahah val e, mil ding kati vangin kamil thei deh poi e. Iti gel lou ding kati vangin kasei chai le angaima bang ahi kit ji e, kaga tin ahile. Hichun aman jong, chuchan geilou ma nalungset man ding kana tahsan lou nahi. Ipi dinga lungset ngailut helou mi chu nagel gel a, nakapipi ham? Lekha phaten sim inlang, lolhing masa le chun ama sanga hoijo le chingjo le themjo in nahin lungset nante, ahin tin, keiman jong amel kamu lou a bon kikap kap ma, kigel gel a, amel kamu le iti kamil jou mong ding hinam kaga ti le aman jong, koiham alungset khat mil pai jing dinga ahivanga, nahet ding khat chu, nasingsung mite nu, nanu le pa, na inkote ho kineppi nahi ti geldoh jing o. Chutia chu na um le akinep nau le angalel u chu iti le namusah ding ham? Chujou a chun phat jong agei thim tah jeh chun, hungin kichol ta hite atin, eipui lut in ka imu lhon tai. Jingkah in gei thim a akimut jeh chun akithou jou pon, akigei tho phat na chun college jong che louvin ka um lhon tai. Phat le ni phat te ho jong chu hiti chun hahsa pumpum in kahin mang e. Hiche phat chomkhat sung chun Hohoi thu jong kajan ahinlah, ilo theilou ahi jeh chun kamo thip del e. Kum khat val ahung che tai, ken jong lekha sim chu kama kajop jing in kachepi jing e. Ken hitia lekha kasim lai ahin Hohoi in vang lolhinna ahin nei tai. Lolhinna ahin nei a chun thil khat kahin geldoh e. Lolhinna kahin nei teng le neilungsetna kasanpeh ding ahi tia ana sei chu kahin geldoh in, o he, masang lai phat chu ana hi leng ong. Nomtah a kilungset hinkho iman ding ahitan ahinlah nangin kalungsetna nahet thim lou jeh le kahina imacha neilou kahi jeh a keiya kona gamla nahi katin, achesa idia nang kakapipi ding ham? Ache chu ache nahitai. Ama alolhin jouvin phat khat khat le kakisuto ji lhon in, abang le kakisel jin, abang kom le ve jong ve louvin kadalha ji e. Ajeh chu kavet vetna kakihoupi kitna ahile, kei gentheina bep ahi kit jeh chun, kangai kalungset ka it lheh vang a chun, hiho jouse chu selgu in khetmosah in kana dalha ji e. Chutia kaum kit jong chu kei genthei mama ana hi kit ji e. Hichun phat jong angei ma bang a chun ahung chalchal tan ahile, ahung sot japjap jing tai. Nikhat kachanga college kachen ahile kahung kile lamin, kaumna ji mun a chun Hohoi in eina ngah tan ahile, kakikhoto lheh jing e. Kum lou ding la hithei lou, kum ding la boi kasa kit in chuphat chun, ipi katin kakum tai. Kakum lhah lhah chun eihin ven, eihin ve kau deh duh in, lunghang tah chun eiven ahile, kakiphalam in, dukan lam a chun kachen ahile, kakhut ahin tuh in, amaho kho chena lampi lang, mi umlouna lang a chun eikai touvin eipui tou tai. Hichun ama jong kamai ahin bengin ima seilouvin, chuti chun ahung kap lha tai. Keiman jong kadatmo val jeh a chun ken jong ima sei ding kahe tapon kamo vet tho tai. Hichun aman jong, kalungset in eiti hilou ham ipi dinga, tunia hitia hi nom ham ahin tin keiman jong, nang kadoh nom nahi hichu thu hi, ipi dinga kei neidoh ham kale ti kit le aman jong, ijat vei nakoma seichen ding tia kanga a, neidalhah ijat vei kahoupi nom donlouva neikoi, hoilai a chu kaseichen ding ham ahin tin keiman jong, tua ipi thu seichen ding um nalai ham kaga ti le aman jong, kathusei nathusei chu namil hitam ahin tin keiman, iti hijongle ken vang mil jou ponge ahinlah, nangin vang namil tai kaga ti le aman jong, itia kathusei kamil tai tia kasei kha em ahin tin keiman jong, nasei chu la ole, nasei ho chu totna a nagel ham, ka number delete tan neimil tan, hung tahen ti chu koi ham kaga ti le aman jong, hiche thu chu seichen ding tia avel ijat kana kigot ham, nangin neidalhah lele hilou ham. Hiche pettah chun anu le apa ahung kile lhon in ahile, eihin mu lhon phat a chun Hohoi chu apui tou lhon in imacha jong seiman louvin kakikhen lhon kit tai. Kalung anop theilou jeh chun Hohoi loinu kakol in ama thu kadong chen tai. Hichun keiman jong, hat, tunia Hohoi toh kakihou lhon le anu le apa ahung phat na chun apui tou lhon in imacha jong kaseiman lhon poi, ama thu nahet le neihin seipeh o kaga ti le aman jong, aman nang koma a number delete ding le nang koma kona gamlhat ding le velmu kit lou dinga asei jouse chu nang le ama ding gelna a asei ahibouve ahin tin keiman jong, iti dan a hichu kei le ama ding gelna a thil kibol hiding ong kaga ti kit le aman jong, hichu nahet them lou jeh a aman seichet ding tia avel ijat vei nakimupi a, nakihoupi gotna nangin nadonse lou, nadalhah lele jeh a Hohoi chana kap a genthei ham nahetpeh kha em ahin tin keima jong kalung adongin chuphat chun lungset tah in eiseichen peh o, ken Hohoi kagel khel joh hitam kati le aman jong, naumkhom lhon a nakimuto ji lhon chule Hohoi toh nangni kikah chu ahung lut val ding le Hohoi in nahin ngaidoh le nahin lungset doh val phatna ama lekhasim ahin suhboi ding phatna ima jouse hung che khel kha ding ham tia ahin sei ahibouve. Nahin houset ji tengle Hohoi chen geiya kap a, ichan a genthei athoh ham nangin imacha nagelpeh khapoi, aman jong chutia chu asei vangin phatseh in nang ngaiyin akap kap jing e ahin tin ahile keima jong, ahile idinga adihtah asei louva chutia chu ajouva eilhem ham kati kit le Hohoi loinu Hahat jong chun, hichu nalungset dan le nangailutna ichan geimong hinam tia navet ahi ahin tin keiman jong, kagel jouse ahilou lam beh ahi phatna chun kipa le kisih kakop in, kap pumpum a chun Hohoi koma ana che in, kahung ding ahi gatipeh in katin call chu kathat tai. Kaloipa kakol in kakou phei in apetpet na chun Hohoi komin kache paipai tai. Hohoi te in kagalhung lhon tan chuphat chun kalut paipai jing in, Hohoi kakouvin ahile ama jong ahung doh in, mitlhi pum a chun ama lam kaven, aman jong chutima chun eihin ven, nui siusiu in kasangin ahile ama jong ahung lhai jel in eihin koi in, mi phalou eitin ken jong kadonbut in, Hoi, kahin ngai le kahin lungset val jeh a le keiya kona nagamlhat ding ka-it val jeh a kahin gelkhel kha nahi e, nei ngaidam o. Chujoh a pat chun keini din kilungset hinkho dihtah chu akipan tai. Thusim hichen a chun akichai tai.